Даьла шайхашта, овлияшта, тӀарикъат дешта гӀорта. Даьла Элчан асхьабаш санна дезал, устаз Мухьаммад Мухьаммад санна дезал дала. Даьла Элчан ший устаза кара гӀолла дезал, укх марха дийнахьа бакъ Ӏаьху дӀайихьаргья, я гӀусл де шийна, хезбана синна дегӀана балар вай. Са тӀера сагӀа долча укх цӀенбаьча Ӏусмана а, акхар даьшта, ноаношта, йижарна, вежарна, акхар сагӀийна дуӀайга дикагӀа сатувсаш, Ӏаьху ахло синош массанена балар вай. Са тӀера сагӀа долча из дӀатӀехьаш кхалсаме ахлонашта балар вай. Са тӀера сагӀа долча ден цӀи кура йоацаш сагӀийна дуӀайга дикагӀа сатувсаш, тӀехьа дезал бола дӀакхалхача Элчан умматах болаш вежарий, йижарашта балар вай. Къахетаме низ кхоачаш Даьла тхона дийшар хьайгара меттаоттадаь вай. Цох бахьан даь, хьа къахетам совбаьккхай. БалагӀ яле балагӀ яхалац, Ӏасале яле Ӏасале яхалац, даржа лакхе мукъагӀа сов яхалац. Хьайгара шорта болаш бола къахетам, Элчангара шафаӀат, шайхий ниӀмат, устаз беркат, Къуръан, иман, цунга а, тхога а дин цӀи кура йоацаш Мухьаммад пайхамара умматах боацаш яхьа. Хьа везале да, я АллахӀ, хьа сий долча Элчан да, хьа вели да. Гешт де Ӏа цох, тӀехьа тӀагӀолла тхо гешт де Ӏа, Элчан умматан гешт де Ӏа, дийца волчун дера тхо де Ӏа, я АллахӀ.